Mơ̆ng anai kâo lŏm pơblang met wa ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ing, kơ mơi mơdah ră ruai kơ ană ƀôn sang kơ ră anai, ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi gun tăk amăng tơlơi hơdip kơ grăp hrơi mông, grăp hiăl ƀlĕ. Yua anŭn met wa, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă lĕ. Tơlơi hơdip ta anai gơ̆t tŭ yua kơ ta pô. Anŭn anai đa pơmĭn lĕ abih bang bruă ta kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai đôč. Ta anăm pơmĭn kơ bruă pơdih pơ anai ôh, tơlơi anŭn kơnơ̆ng pơrŭng kơ ta pô. Samơ̆ abih bang bruă met wa ah, tơdah tui tơlơi pơhiăp, tơdah tui ta yơh lĕ, ta hơdip lŏn ala anai. Gơ̆t tŭ yua gơ̆t ta kiăng. Ta abih bang mơnuih Ơi Adai hrih pơjing ta tơbiă lŏn ala anai lĕ, ñu kiăng tui hrăm, kiăng tui duah, kơsem lăng geh găl. Pô djơ̆, pô găl. Kiăng hmâo tơlơi rơgơi, kiăng hmâo tơlơi mơyang, laih dơ̆ng tơlơi pơtlaih kơ bơngăt. Kơ asar ră anai lĕ kiăng hmâo tơlơi thâo hluh, ta hrăm hrăm ar. Pơ gah bơngăt, ta đaŏ kơ Ơi Adai. Dua kơtrĕč anai ta khŏm ngă, ta khŏm hrăm, ta khŏm đaŏ. Tui hăng mơnuih lŏn ala, ñu lĕ dah đaŏ hĭ djai mơ̆, ƀu đaŏ hĭ djai mơ̆. Samơ̆ ƀing đaŏ lĕ ñu djai hmâo tơlơi čang rơmang, hmâo tơlơi pơtlaih. Hiư̆m pă tơlơi pơtlaih? Ñu thâo krăn kơ Ơi Adai, ñu ƀu hmâo rŭng ôh tơlơi djai. Pơ ƀing lŏn ala ñu ƀu hmâo đaŏ Ơi Adai ôh, hiư̆m pă, ñu pơmĭn ñu rŭng ai tăm ñu, čang čê kơ ƀơ̆ng mă huă mă kơ anai, thâm kơnh thâm ki kơ djai gơnam kơ anai hlơi či yua. Tui anŭn yơh. Anŭn ƀing đaŏ hăng ƀing ƀu hmâo đaŏ lĕ ñu phara. Pơ kơ tơlơi đaŏ anai lĕ ră anai hiư̆m pă, ră anai dăng pul đaŏ, abih bang bruă hăng tơlơi plư. Pă anŭk nao pơ anih dŏ. Bruă lŏn ala, mơnuih dăng mơnuih, lŏn ala, plư, ngă mơneč. Pơ bruă kơ tơlơi đaŏ, gah yang sat krah hơdră lŏm ta, pơčut tơdruă ngă ayăt. Plư dăng kiăng tơngă kơ dăng ta pô. Yua anŭn hă anai lŏn čar tơpơngư ta hă anai lŏn tar ƀar anih. Met wa. Ih ƀuh. Kơnuk kơna brơi nao ngă sang jơnum djŏp anih tăm yơh. Sang jơnum lĕ sang jơnum kơnuk kơna brơi. Laih kơnuk kơna Yuan mơ̆ kiă kriê sang jơnum. Phŭn ñu dih. Tơpul hă ih ƀuh sa čô mơnuih ñam rôp. Ƀôdah ñam soi. Ñu kiăng dưm rôp, kiăng dưm soi, ñu dưm djăp čroh noh. Ñu kiăng mă akan, mă ƀuh akan, mă akan, ƀuh dang, mă dang, ƀuh reng, dưm reng ih ñu. Ñu ƀu thâo krăn ôh kơ Ơi Adai. Bruă sang jơnum lŏn čar tơpơngư kơ kaĭ mơ̆ ră anai. Ƀing Yuan miền Bắc Hà Nội, ñu tŏng kông prăk, ñu tuh nao ngă sang jơnum yơh. Anŭn ană čơrê bê ta hŏk mơak tăm ñu ôh, đaŏ kơ, đaŏ kơ anai tŭ, tŭ kơ hmâo sang jơnum yơh mơak. Ñu thâo ƀuh tơlơi đaŏ anai đaŏ Ơi Adai hă, đaŏ lŏn ala, đaŏ kơ rup trah. Blung hlâo mơ̆ng kơnuk kơna Đảng Cộng sản ñu hmâo laih, hlâo ih kơjăp, ih đaŏ kơ Ơi Adai, ih khŏm tuân theo luật Đảng hlâo. Tơdah ih hmâo tui ôh tơlơi phiăn Đảng, laih dơ̆ng ih ƀu hmâo tơlơi rơngai kơ tơlơi đaŏ ƀu brơi ôh. Đaŏ rơngai kơ ñu. Ƀu brơi ôh. Kiăng mŭt kơ tơpul ñu kah ñu ơ. Hăng tơlơi nhà nước chấp thuận. Nhà nước bảo hộ ñu, ñu lĕ ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi anai, tơlơi đaŏ ta pơmĭn lăng mơ̆. Abih bang bruă. Tơlơi đaŏ ta kiăng tơlơi pơtlaih ta pô hă, tơlơi đaŏ kiăng mơak. Hiư̆m tơlơi mơak, hiư̆m tơlơi pơtlaih. Yua anŭn wơ̆t kâo, wơ̆t ih met wa. Wơ̆t dŏ ƀôn sang anih ta jĕ. Brơi ta pơñen kơ abih bang bruă kơ tơlơi hơdip kơ grăp hrơi mông. Ta hơdip ră anai ta ƀu thâo krăn ôh, hrơi kơnh hă ƀôdah hrơi mơgi. Mơ̆ng anai pơ anăp blan tơi hă ƀôdah thŭn anăp. Ơi Adai čơmă tơlơi hơdip ta. Anŭn mrô sa ră anai ta tui ĕp tơlơi kơ djơ̆ tơlơi găl yơh, ta kiăng. Kiăng đaŏ. Yua dah Ơi Adai lŏn ala anai lu Ơi Adai, yôm plư mơ̆ gơ̆. Đa lĕ Khua Yêsu pơ anai lah. Đa lĕ anăn Ơi Adai pơtih lah, đa pơtih anăn tơlơi yơh. Kơ tơlơi anai. Anŭn rĭm čô ta anai ñu ta thâo pơhiăp Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ƀu thâo. Yua ta đaŏ ta thâo yơh. Hlơi triăng lăng ñu thâo răng. Đa lăng lĕ đa. Ƀuh čang čê pơhră anai čih mă mơnuih čih đôč lah. Kơt kiăng ngă tui. Lui tui mơnuih lu dih kơ lă. Tui kơ kơna kơ djă kơ kơna kơ thâo. Ơ ƀuh yơh. Đa dơ̆ng lĕ ƀuh kâo pơrơngiao anai soh mơ̆ng Ơi Adai thâo pran jua kâo. Ih ƀuh pơhiăp. Đa đa lĕ ƀuh ñu dih soh lah, bruă ñu ngă ñu ƀu djơ̆ ôh, bruă Ơi Adai jao Ơi Adai yơh. Mă bruă kơ ñu ta iâu lĕ. Tui hăng kâo ƀuh met wa, ayŏng adơi ƀôn sang, abih bang met wa khŏm dŏ tơlơi đaŏ. Mơnuih dang mơnuih pơkra. Ƀu djơ̆ Ơi Adai ôh kra. Ơi Adai ñu kra ih, kơnơ̆ng ñu mơ̆n ih anai, brơi pran jua ih, brơi tơlơi hmâo tơlơi pơmĭn. Brơi angĭn rơngot, brơi pơiă. Ơi Adai kra. Pơ mơnuih lĕ tui ta, mơnuih dang mơnuih ta soh dang ta pô lĕ ta răm tui ñu hmâo. Ayŏng pơdjai adơi, ƀôdah adơi pơdjai ayŏng, amĭ pơdjai ama, ama pơdjai amĭ ƀôdah. Ta lĕ jao kơ Ơi Adai. Hiư̆m pă găl mơ̆. Ơi Adai brơi ta mơnuih dang mơnuih yơh, nao tlah kơđi, nao tơña, mă bruă, dua ñu soh hiư̆m pă. Đa lĕ ta rơwe rơwe anai ƀing ih anăm phat kơđi arăng ôh. Anŭn ñu lĕ. Pơ tơdah ih ƀu nao phat kơđi brơi ih hiư̆m pă. Hmâo mơ̆ Ơi Adai trŭn rai mơ̆ng ngŏ dih nao phat kơđi brơi ih. Ơi Adai yua mơnuih dang mơnuih laih. Ră anai. Anai brơi tŭm klôm ta thâo krăn kơ ta pô lĕ. Ră anai, ră anai ta ƀuh anai, ih ƀuh mơ̆. Anŭn tơlơi pơhiăp ta lĕ ta đaŏ Ơi Adai, hiư̆m pă tơlơi đaŏ Ơi Adai. Ta khŏm thâo krăn. Pô pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo čih, abih bang bruă ñu hiư̆m pă ñu lĕ ih arăng pah meng kơ hnuă ih brơi meng iâu. Arăng tĕ ao pơngiao ih brơi ao pơlăm. Anai ñu tơlơi anai yơh, ƀing đaŏ ta tăm yơh, ngă tui anai ñu mĭn. Samơ̆ hmâo tŭ, ih sa čô mơnuih đaŏ. Hmâo sa čô mơnuih nao tlĕ mơnơ̆ng ih. Djơ̆ mơ̆, ih pŏk brơi kơmăng ñu. Laih dơ̆ng djơ̆ mơ̆. Ih črâo brơi mơnơ̆ng ƀuh ană bơnai kâo đih pơ anŭn lah, ƀôdah mah kâo lui bơnai, prăk kâo lui pơ adih. Ƀu hmâo tơ anŭn ôh. Anŭn tơlơi abih bang bruă, pô pơhiăp anŭn lĕ ñu, pô pơhiăp Ơi Adai ñu pơwang prŏng tơlăm tơmă tơdah ta hmâo tui tuah, tui sem, tui lăng. Ta ƀu thâo tlaih čun pơ ană ƀôn sang ôh. Khă dah mục sư tơ mơ̆. Ñu tlaih čun pơ ană ƀôn sang ka ƀu thâo kăl ôh. Tơdah ta hmâo hrăm, tơdah hmâo tui sem. Yua anŭn, hăng tơlơi brơi ta hơgŏm abih bang bruă arăng kơ̆t arăng ngă laih dơ̆ng ih khŏm hmâo tơlơi pơmĭn ĕp mơneč brơi ñu thâo krăn kơ ih sa čô kơnang Ơi Adai. Ƀu hmâo ôh tui lĕ ih mơtô arăng tĕ ao kơ ngŏ ih brơi ao pơlăm, arăng pah meng kơ hnuă, ih brơi pah meng iâu. Hăng tơlơi găl mơ̆. Tui ih dŏ kơ hnuă. Pơ arăng sa pah kơ iâu, ƀŭk ih dar kơ iâu. Anŭn ñu glĕ plĕ, tơlơi pơhiăp anai lĕ či pơhmâo tŭ, mơneč. Yua kơ Ơi Adai ñu kiăng ta mơneč lĕ. Anŭn kơ tơlơi mơneč anai lĕ jing tơlơi hơdip kơ ta pô. Anăm mĭn lĕ kơ mơneč kơ nao tơlơi tơpă anŭn tăm yơh. Dah tơpă hiư̆m pă tơlơi tơpă. Yua lu pô pơhiăp Ơi Adai, pơrăm rĭm čô ta pul ta đaŏ, ta thâo krăn pô pơhiăp Ơi Adai. Ta anăm lĕ luh ôh kơ yang sat plư lum ta. Yua anŭn kơ tơlơi anai abih bang bruă hơnai ta kơ ƀuh anŭn čruk lan lu pơmă. Lĕ luh kơ tơlơi prăk mah, lĕ luh kơ tơlơi Yuan plư, lĕ luh kơ tơlơi pul tơdruă. Đưm đă ră hlâo ta lĕ hiư̆m pă, lŏn ala yơh ngă sat kơ ta, ƀu djơ̆ ôh. Ta mĭn ta đaŏ abih bang ta ôh yang ta lĕ anŭn sa Krist, sa ayŏng, sa adơi lah. Hmâo. Tơ ta đaŏ sui ta ƀuh yơh. Ta mŭt ta hrăm tơlăm ta ƀuh yơh. Ƀu djơ̆ ană plơi pla ôh pơdjai kơ Yêsu Krist. Ƀing tơpul đaŏ, ih ƀuh ƀing Pharisi, ƀing Pharisi hiư̆m pă arăng pia ƀing Pharisi, ƀing rơgơi kơnuk kơna lah. Ƀing mục sư anai, ƀing mục sư anai, ƀing tiến sĩ anai, ƀing hrăm thần học lu mơta tơlơi rơgơi pơmă ih hrăm pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ñu tăm yơh pơdjai. Rơnŭk ta anai hmâo phara ôh mĕt wa. Tơpul đaŏ ngă tơpul đaŏ, ană plơi pla ñu ƀu thâo krăn ôh ih. Ƀing đaŏ yơh pô phŭn pơdjai dơ̆ng đaŏ. Ƀing đaŏ yơh plư dơ̆ng đaŏ ră anai. Ta anăm mĭn đơn giản ôh abih bang bruă kơ tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông ră anai. Yua anŭn mơi ră anai grăp hrơi mông, grăp đĕ mơi tui duah tui sem lăng kơ abih bang bruă tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang. Laih pơkơnar amăng pơhiăp arăng hmâo, pơhiăp Ơi Adai hmâo ƀuăn lĕ hlâo, lĕ ƀuah, pơdah lĕ kơ ta pơkiăng ta thâo răng. Anŭn hrơi anai lĕ ƀiă mơnuih, lu mơnuih ñu yâo. Hră anai lu mă đaŏ ƀu yơh. Djăp tring djăp anih, ƀiă mơnuih đôč Ơi Adai ruah. Yua kơ lĕ abih bang yơh. Yuan đaŏ Ơi Adai mơ̆, abih bang bruă ñu đaŏ lĕ lợi dụng Ơi Adai mơ̆n. Samơ̆ ñu ƀah ñu ƀu lĕ ta hiăp. Ŭn tu hiam klă mă. Thâo khăp prŏng mơai tăm. Samơ̆ hiư̆m pă, djơ̆ mơ̆ jơlan pơhiăp Ơi Adai. Hơnai tui ih ƀuh hơnai tui, huĭ mơi lĕ ƀu găl ôh ih lăng mơ̆, tơlơi mơ̆ng video mơi mơdah hlâo dih. Tơlơi đaŏ. Pă plei pla sang anŏ ta kơmpŭ ih dih, samơ̆ phŭn akŏ ñu dih hơblan hơwăt, ƀôdah dua hơt, năm blan hơwăt. Ñu nao akŏ ñu kơkuh rup trah, kơkuh Hồ Chí Minh. Ñu hmâo đaŏ Ơi Adai ôh. Pơ ta lĕ kâo đaŏ Ơi Adai lah, kâo đaŏ Ơi Adai lah. Pơ Ơi Adai lĕ hiư̆m pă, ih anăm hmâo yang pơkŏn ƀơi anăp kâo. Pơ ta lĕ kơkuh rup trah mơ̆ng 10 mơta ta phiăn hiư̆m pă. Ta thâo pơham sang arăng anai. 10 mơnơ̆ng mơnuă arăng anai, ta soh mơ̆ ƀu yơh. Soh abih bang 10 mơta tơlơi juăt soh abih yơh. Samơ̆ hiư̆m pă ta kiăng hmâo tơlơi rơngai ta khŏm pơñen abih bang tơlơi đaŏ kơ bruă mă ta pô. Tơlơi đaŏ ta anăm lăng kơ mơnuih rơgao. Mrô sa ta kơnang Ơi Adai, mrô dua ta kơñăm lăng pơhiăp Ơi Adai, ƀu găl ta mơ̆, ƀu djơ̆ ta weh. Ƀu djơ̆ lĕ ƀing lŏn ala, ñu lợi dụng ƀing tơpul đaŏ mơ̆ ñu plư ta pô. Ñu lĕ đaŏ kơ mơi anai hmâo Ơi Adai, đaŏ kơ mơi anai hmâo sang jơnum prŏng, đaŏ kơ mơi anai hmâo mục sư ñu lĕ. Đaŏ kơ mơi anai mơak. Hlơi pô ñu lĕ, tơlơi đaŏ mơak, tơlơi đaŏ hmâo mơak. Ih khŏm hmâo tơlơi lông lăng lu, tơlơi đaŏ lu. Ih lăng lăng Khua Yêsu Krist đưm dih, ană Ơi Adai. Trŭn lŏn ala anai ñu hmâo sang mơ̆. Ñu trŭn lŏn ala anai hiư̆m pă ñu hmâo sang jơnum mơ̆. Ñu trŭn lŏn ala anai hmâo mơ̆ arăng bơni kơ ñu. Lu arăng mưč kơ ñu lah. Ta hmâo pơtơdah ta kiăng mă bruă Ơi Adai khŏm tŭ ư hăng tơlơi arăng mưč. Anăm brơi ôh ƀing lŏn ala bơni kơ ta. Ơi Adai, ayăt Ơi Adai. Tơdah lŏn ala hil kơ ta, ta lĕ jing pô mă bruă kơ Ơi Adai sĭt. Tơlơi anŭn mơi mơdah ruă wê kơ abih bang met sang. Anŭn mông anai mơi kơm čih tơlơi yet lĕ, đĭ kăn Jrai New Free, mơthưr krăp hĭ mông kơ ană ƀôn sang ta kơčem lăng. Bơni abih bang.